Lapor Pak, pesawat musuh sudah mendarat di terminal. Kalau begitu siapkan persenjataan kita. Siap, laksanakan. Musuh sudah siap menyerang kita, Pak. Aduh, aku tijong-jolong lagi, malu-maluin aja. Sakit sih enggak, cuman malunya itu. Aduh. Wah, gawat, suara pesawatnya bikin ciut. Kita cari tempat perlindungan, teman. Gawat, musuh udah mulai menembak. Kita harus siap-siap melawan. Siapkan posisi teman. Siap, Pak. Tak kena, euy. Aduh, suara apa itu? Bikin kaget aja. Siap-siap kita tembak. Pesawatnya udah oleng tuh teman-teman. Berhasil. Masih ada satu lagi teman-teman. Kita incar lagi dari sini teman-teman. Kita cari tempat yang aman. Tembak. Berlindung cepat. Hati-hati, ada bom teman. Kita tembak terus sampai kena marahnya teman. Jangan sampai kasih kendor. Berhasil lagi teman-teman. Bikin kaget. Aduh. Bagus. Berhasil teman-teman, dia sudah hancur. Aduh, aku cari duit receh. Semoga aja ada yang jatuh nih. Tugas sudah selesai, saatnya kita pulang. My parents are both liars. I got gifts but 1 subscribers.
Lapor Pak, pesawat musuh sudah berhasil dikalahkan. Siap, laporan diterima. Just happened. This is not